Mae dwyieithrwydd yn rhoi dwy waith y dewis sy'n disgyblion, ac yn rhoi cyfleoedd iddynt yn y dyfodol na fyddai'n bosib heb ddwy iaith. Daw'r mwyafrif o'n disgyblion o gefndiroedd di-Gymraeg. Ond gyda cefnogaeth yr ysgol a'n teuluoedd, maent yn llwyddo i fod yn gwbl ddwyieithog. Credwn bod yr addysg Gymraeg a ddarparir yn yr ysgol yn un sy'n gynhwysol i bawb, beth bynnag i'w anghenion plentyn. Rydym fel ysgol yn cydweithio'n agos gyda'n teuluoedd a'n cymunedau mwyn creu disgyblion uchelgeisiol sy'n gallu cyfathrebu'n hyderus mewn mwy nag un iaith.